This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Uyo na ang programang Matauning Kalinawan sa mga issues kanalaw, mainformar kan mga napapanahong issue, mabareta on the spot. Programang mabatikos kan may mga gibong kabalbalan, alagad, matao nin pagsaludo sa may tultul na gibo. On the spot, pagiriba ang lalaking mahilig sa K. Tony K. Distonic Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV, serving the Bicolanos worldwide. Historic Kiliste sa On the Spot. Maray sa Diyos maray na pagka-utong. Diyos maray na pagka-aldaw mga tugang. Sabi ko na mga tugang, sabi ko baga kang inot ng mga nakaaging programa, talagang maabot ang time na talagang magkasabay-sabay kita digdi sa Bicol Net TV. Ngunyan, uni na. Uni na po tabi mga tugang, live na po kita sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. Siyempre sa pangingenot yan ni GM Maestro Nel Adtuon. Thank you so much sabi Maestro, and siyempre sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Bicol Net TV. Kunyan po tabi mga tugang, aldaw kita ning Lunes, petsa 14 na kita sa bulan na Setyembre. Makaskason mga tugang ang aldaw, makaskason mga tugang ang bulan. Siyempre pag makaskason ang aldaw, siyempre pag makaskas ang aldaw, medyo alat mo na. Okay na? Okay na tabi maestro? Fight na, diretsyo na kita. Medyo nagkaigwa lang kidit na problema sa technical, pero okay na. Sa iling ko talagang dagos man na napakaray tulos ni Maestro Nel Adtuon diyan sa parte mangkang sa iyang studio. Pasensya na kamo mga tugang na medyo mga maabot ang time talagang makuko ata ang tamang patama-tama kumbaga. Para mientras pagpasensya nindo kung medyo masamo. Pero maabot ang time talagang yaon magiging 40-40 ang marahay na pagka-afternoon sa satuyang mga parantabay over sa satuyang nag-run out. Lahat. Anyari boss? Nag-brown out? Brown out? Puta, malas pagkain crew muna. Brown out? Di bale.
Sige. ma-programa na lang ako sa Facebook ko, tapos ano mo na lang, i-share mo na lang. Ano? Dahil mo na share ang ano mo? Dahil mo na share ang ano mo? Ano ba ka? Naka-public na? Naka-public na. Okay, public mo. Share ko na ha. Sa akin na sa kita programa din sa Bicolnet. Okay. Bakit pinang siram-siram ko na?